Үтүө күнүнэн! Мин аатым Борис Сергеевич Жирков буолар. Бүгүн тутум эргиэн көрдөрүөхпүт. Чэ, бастаан Давыд эргиэн көрдөр. Бу тутум эргир хайыннарар биһиэхэ имигэс буолааһыны уонна сымса буолааһыны. Бу дьарык бүтүүтэ эбиһээт манныгы оҥоробут тутум эргиирин. Биһиэхэ элбэх туох былчындабытын восстанови гынарыгар көмөлөһөр күүстээх дьарыктар кэнниттэн. Манна туох баар былчын барыта үлэлиир. Атахтан атаҕын тарбаҕын кытары илиин тарбахтарыгар кытары бар туох баар былчын барыта үлэлиир. Кэннин былчыннарын пресс. Да. Иккис упражнениебыт буолар биһиэхэ эмиэ тутум эргир курдук эргийэллэр аҥаарыгар дылы онно илиилэринэн анньыналлар. Ол бэйэ илии күүһүн эбиэҕэ, онно тутумҥа арый чэпчэтэн биэрэ кэнники. Биир, икки, үс, түөрт, бес, хэп олор. Иккитэ. Биир, икки, үс, түөрт, биэс. Маннык имигэстэрэ өссө быдан сайдан биэрэр. Онно аныгыскы эргиэллэри уже арый чэпчиэҕэ. Чохооннуун дьарыктанын, күүстэниэ эбинин көрсүөххэ диэри.